ja esitlus Paul Topp ja siin on oma loob. Ja esimese koha preemia meil on siis väärtuses 650 eurot. Päris soliidne. Siin on meie suveniiri konkursi võitja ja siin on sinu Saarema ut. Miks sa nimetasid teda Saarema uteks, aga mitte näiteks lambaks? See sõna ut on saarlaste seas levinud lamba nimi. Saarema lammas, lammas võib ka olla mingi muu paikkonna lammas, aga Saarema ut on nagu rohkem Saaremaga seotud, et siis see sobis. Kas sa demonstreeriksid natukene, mida ta endast sisaldab ja mis moodi seda nüüd siis käsitleda tuleb seda utte? Utt on mõeldud veinipudelite ja võib-olla ka selliste pudelite, mille kork on sobiv lambapea sisse torkamiseks, kasutamiseks. Sisse võib panna siis veinipudeli, ükskõik mis värvi ja siia otsa käib siis lambapea. Ja võib ka laua peale niimoodi asetada, kui on soov. Et väga, väga lihtne ja selline efektne kingitus oleks. Kus sa tulid selle peale, et sinna üks väike luuletus või lugu juurde kirjutada? Siin oli üks nõupidamine Saarema suveniiri konkursi teemal ja siis rõhutati, et asi üksinda ei müü, et oleks vaja ka mingisugust legendi või lugu või mingist tõesti sündinud või kas või välja mõeldud lugu. Ja siis sai hakata niimoodi mõtlema, sepitsetud seda. Ja need sõnad, mis seal kirjas on, ei sündinud ühe hetkega, need võtsid ikka aega paar nädalat, ma arvan, et sai riimi ja need variante oli hästi palju ja siis sai sealt parim oma arust välja valitud. On need sul peas ka või pead sa võtma sealt ja ette lugema meile? Ma usun, et need on peas, ma ei tea, siin hetkel on suuke ärevuse hetk, aga seal on siis kirjutatud eespool luuletus Saare ut on uhke hää. Vaatab sind ja ütleb mäe. Meister utte valmis tegi, utte sees on peidus vägi. Ära liialta siis väega, muudu muru katsud käega. Ja teises küljes on üks legend ka, et miks nii palju lambaid Saaremaal on. Üldse saarte peal lambaid palju on. Et see legend räägib siis, et see on nüüd tulnud salapiirituse vedajate suust, nüüd suust suhu ja noh, kes teab. Kas kui palju seal tõtt on, aga selgus, et ükskord mees tuli paadiga lambaid täis ja piirivalvur kaldal vastas. Mees, mis sul paadis on? Mees ütleb lambad. Küsib siis piirivalvur, mis sul veel on? Üks võimas vägi kua. Piirivalvur mõtleb, no mine oma lamba väega siis. Ja nii need lambaid siia hakkaski hästi palju tekkima, sest peeti ju piiritust sala ja siis olid need piiritusnõudlist lamba nahkadesse peidetud. Kehtsad lambad olid muidugi seal vahel. Nii et see ongi väike vihje kunagistele piirituse vedajatele. Ehk ka sinna, kes teab, et rahvajutud käivad imelike teid pidi. Aga lõpetuseks, milline on olnud sinu enda suhe päris eluslammastega ja uttedega? Minu vanaema oli, kes pidas loomi, seal olid ka lambad ja noh, lammas on selline loom, keda vaadates kõik nad hakkavad muigama või naerma või heldima või tahaks kallistada neid.